J'ai touché à la maison, Chris. Ça fait dur, man. Hey, Seb! Quoi? Il est temps? Hey, tu ronflais, t'étais tellement cute! Hey, Seb! Chris, lève-toi! Oh! Hey, t'es pas pour dormir sur ta trampoline, Chris? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce que j'ai fait? Il est temps! Ah, il est temps! Lève-toi! Oh! Tu vas être beau sur YouTube! Hey, tu peux magasiner ça.